Dumelang molweni bhotani lotshani abusheng sanibonani. Sidwesha nesidweshakazi namhlanje ningo-2 ukuba ndisiza kuni ndivuka, kungoba ndiyayazi intoba mhlawumbi le topic ndinayo namhlanje indifikela ngoku nje ndivuka uba makhe ndize nalo mba. Mhlawumbi ndingaphinde ndiyicinge. Bethunani, ndiva kabuhlungu mani. Xa kubone ezinye ii-consultations ufilishe intoba manyani ezi zinto asizazi, as in like ukubone andijaji ne, but iskibe ngathi kum ngelinye ixesha ingathi asikho serious and ingathi asizimiselanga ukwazi. But ke anyway sinezizathu ke mhlambi. Ithi into, ndizawuba mfutshane kule video. Umntwana odinga ukukhutshwa endlini, umntwana odinga ukwenzelwa imbeleko, ukuqatywa yonke laa nto leyana, whatever olo hlobo niyibiza ngalo, kodwa umntwana odinga isiko lakokwabo xa lingade lenziwe. Kwabanye abantwana limhlupha esemncinci, omnye liyomhlupha sele emdala uba alide lenziwe. Izimbo, umntwana uyakwazi ukuthi uphothi treyiniwe kakuhle, sele wayeka manapukeni yonke into, uyayiva? Mhlawumbi at the age of 4 or 5 uthi wawuthi hayi bo, nangumntwana sele eqala phantsi, eqala ekuqaleni uyazituwela. Omnye ade adlale ngayo ituwa, but ube umbona uba ukwi-age yoba noko uyawazi umahluko phakathi ko-right no-wrong. Akakwazi udlala ngetuwa at this age. Omnye adlale ngayo, omnye aziqabe. Even napha ko-2 years, umntwana odlala ngetuwa aziqabe, guys, yi-red flag leyo. Yazi into yoba lo mntana lowo sele ekhalela isiko. Uyayiva ke ngoku? Ukutuwa, guys, senditsho into yoba the reason we potty train, the reason utreyinwa umncinci into yokuba, you understand, sifuna ukubona usemncinci into yokuba uyakwazi ukuzilawula, uyakwazi uzikhontrola, you understand. So xa engazukwazi uzikhontrola ikhona ingxaki, yazi loo nto leyo ungumzali and do something about it. Ukubone enye ireason yoba abanye abantwana ufumanisa into yoba laa nto nithi nina umntana umntemtem xa efika kwi-age yo-10 umntwana abonakala into yoba ingqondo yakhe ayidibanisi kakuhle, you understand. At the age of 10 mhlawumbi yena i-cognizance yakhe yeyomntwana ona-5 or 6 or even less, you understand. Kanti ngelaa xesha umntwana ebebonisa izimbo, you understand, zokuthi udinga isiko lakokwabo, anamoya, kuyonakala, uyaligulela elaa siko. La ungahoyakali uyakwazi ucuntsuleka, ingabuyi. And ke ngoku i-corrective measures, ukuyilungisa kuba nzima. Umntwana ophazamisekileyo ngenxa yesiko kuba nzima to ukuyibuyisela umva laa nto. So mjonge umntwana wakho. In fact ndifuna ukuthi mna let's us normalize ukwenzela abantwana bethu izinto abazidingayo bengekaziguleli. Why kufuneka ulinde umntwana agule before nimnike isiko lakhe? You understand? Into enormal into yoba umntwana xa esitya imbeleko yakhe angayikhumbuli, angayazi because wayemncinci, wenzelwe nge-age erayithi. Imbi into yoba silinde abantwana bagule bade bazituwele. Nasesikolweni ootishara ufumanisa into yoba utishara udila ne-situation ngoku yomntwana oku-grade 3 ozituwelayo, umzali athi aka-understand.
because ebeseyekile and yet abeliyekisa aphole. Omnye abe nesibindi soblame utata. Hayi kaloku utata khandifunwa kokwabo, abe umntwana ezalelwe ekhaya. Umzalele kokwenu, ufuna ntoni kuloyise? Uzalithini isiko lakuloyise engowalapha kokwenu? You understand? Ufumanisa umntana uba mdala engenzelwa isiko, umama umisa ngento yoba hayi kaloku ndashiywa, utata khe wakhetha uthatha enye intombi wayenza umfazi, so abafuna undibona phaa kokwabo. Ufuna ntoni phayana umntwana engenzelwa isiko apha kokwenu? You understand? So ukuzituwela, ukuzichamela. Omnye soyintombi endala, uawuthile, uchama ibhedi bemanzi. Yeva? Okanye kwawena ngokumdala fumanisa into yoba awukwazi uzikhontrola, ubone ngelinye ixesha sowuzenzele, uzituwele umdala. Igazi lakho likhalela isiko ngelaa hlobo. Omnye walinikwa isiko, but ke ngoku ufumanisa into yoba hayi izimbo zona zithi igazi lisadinga isiko. Uyakwazi uthi ngoku sowuyenzelwa imbeleko, ngoku sowakhutshwa endlini, igazi lakho ke ngoku ufumanisa uba kokwenu wena ncakasane akhona amanye amasiko angamanye enziwayo ngaphandle kokhutshwa endlini. Umzekelo ingqithi, abantu bengqithi, uthi ngoku sowunayo imbeleko ubana ngaba awudanga wangqithwa, igazi lakho zizaba khona izimbo zokuthi ingqithi ntombazane. Singabantu abangqithayo thina kweli khaya, nabantu ababhacwayo. You understand? Xa kufika ixesha legqithile ixesha loba kumele uba sowubhaciwe ngoku, ziyakwazi ufika ezaa zimbo ziyokumenya phakathi kwabantu. Yeva? Ufumanisa into yoba uyabanda endodeni, ngubani ozanyamezela intombi endale? Uyayiva? Ndizama ukuthi ezinye izinto yilaa nto ndithi mna hayi mani, kumele uyicinge nayo into yoba noko ayikho normali le. You understand? Thetha nabantu bakokwenu, khawuleze kulungiswe. Masingabayekeli nabantwana bethunana ngokuthi silwa amadabi okushiywa ngooyise babo, umzekelo. Uyayiva? Mandishiye kuloo ndawo, bendifuna nje ukutsho into yoba masibe ngabazali abakhathalayo camakwini.